Alléluia. Je vous salue tous dans le nom si merveilleux de notre Seigneur Jésus-Christ. Ich grüße euch alle im wundervollen Namen des Herrn Jesus Je Christus. suis dans la joie de vous voir Ich bin sehr fröhlich, euch alle zu sehen. et encore dans la joie de revoir mon Père. Ça fait 2 semaines. Und auch fröhlich, meinen Vater wiederzusehen. Es ist schon Ça 2 fait Wochen toujours her. plaisir de revoir ses parents. Amen. Es ist immer schön, die Eltern wiederzusehen. Je me rappelle encore ce dimanche-là, ce message m'a fait tellement du bien. Ich erinnere mich noch an diesem Sonntag, Moi hat aussi, mir je vais diese Botschaft témoigner. so gut getan. Ich möchte auch ein Zeugnis geben. Alors que je sentais dans mon cœur de dire à mon Père, je t'aime beaucoup. Da ich es in meinem Herzen gespürt habe, ihm zu sagen, ich liebe dich sehr. Et je vois, il m'écrit un message Und dann habe ich gesehen, dass er mir eine Nachricht geschickt hat. avec un cœur comme je vous avais dit la fois dernière. Mit einem Herzen, wie ich es euch letztes Mal gesagt habe. Alléluia. Amen. Des fois, nous devons écouter la voix du Saint-Esprit. Manchmal müssen wir auf die Stimme des Heiligen Geistes hören. Non seulement des fois, Nicht nur manchmal, mais nous devons écouter la voix du aber wir Saint-Esprit. sollen auf die Stimme des Heiligen Amen. Geistes hören. Amen. Car nous allons venir, les disciples. Amen. Denn wir werden die Jünger, wir sind die Jünger. Nous voulons prier avant de commencer. Wir wollen beten, bevor wir beginnen. Seigneur, nous élevons ton nom. Herr, wir heben deinen Namen. Tu mérites d'être élevé et glorifié. Du verdienst es, erhoben und gepriesen zu werden. Car nous sommes l'expression de ton amour. Denn wir sind der Ausdruck deiner Liebe. Seigneur, merci parce que tu nous aimes d'un amour sincère. Herr, danke, denn du liebst uns mit einer wahren Liebe. Et tu as des plans merveilleux pour nous. Und du hast wundervolle Pläne für uns. Et tu veux nous rendre la paix, la joie. Und du möchtest uns Frieden und Freude schenken. Seigneur, nous nous recommandons en tes mains. Herr, wir übergeben uns in deine Hände. Parle-nous. Sprich zu uns. Et que par le Saint-Esprit, que nous puissions recevoir la portion de cet après-midi. Und mögen wir durch den Heiligen Geist heute das empfangen, was du uns geben Que möchtest. cet après-midi, que tu puisses bénir une famille. Mögest du heute Abend deine Familie segnen, heute Nachmittag. Et que tu puisses montrer le chemin à quelqu'un. Und mögest du jemandem den Weg zeigen. Car tu es le Dieu qui nous a rencontrés tous sur le chemin. Denn du bist der Gott, der jedem von uns auf dem Weg begegnet ist. Et tu nous conduis vers le Père. Und du führst uns zum Vater. Laisse qu'aujourd'hui, que tu nous conduises quelque part. Ja, Vater, führe du uns heute irgendwo hin. Là où notre intelligence sera renouvelée. Dorthin, wo unsere Intelligenz, unser Verständnis erneuert Et wird. là où nous serons remplis de la puissance du Saint-Esprit. Und wo wir von der Macht des Heiligen Geistes erfüllt werden. Fais ce que tu as prévu de faire. Tu das, was du heute tun möchtest. Et que l'honneur, la gloire, la puissance te soient rendus Und empfange du Ehre, Macht und Lob pour des siècles de siècles. für die Ewigkeit. Amen. Amen. Est-ce que tu peux saluer ton frère, ta soeur qui est à tes côtés? Kannst du deinen Bruder, deine Schwester neben dir, hinter dir, vor dir Bénis la begrüßen, personne qui est à tes die côtés. Person zu segnen, die Dis-lui neben que dir je ist. suis dans la joie de te voir. Sag der Person, ich freue mich, dich zu sehen. Alléluia. Oui, nous voulons parler de l'évangélisation. Ja, wir wollen über die Evangelisation sprechen. Depuis un certain temps, nous parlons, ça fait déjà 2 semaines Ja, schon seit 2 Wochen sprechen wir darüber. que nous parlons de l'évangélisation. Seit 2 Wochen sprechen wir über die Nous voulons Evangelisation. aller Wir évangéliser. möchten evangelisieren gehen. Nous voulons faire de toutes les nations les disciples Wir du Christ. möchten als alle Nationen Jünger Jesu machen. Nous voulons faire de nos frères et sœurs dans nos maisons les disciples du Christ. Wir möchten aus unseren Brüdern und Schwestern in unseren Häusern Jünger Jesu machen. Amen. Amen. Mais aujourd'hui, nous voulons parler d'un point très capital. Aber heute möchten wir über einen sehr wichtigen Punkt sprechen. Parce qu'avant de partir, Denn bevor wir gehen, de faire, bevor man tut, il y a quelque chose que nous devons faire avant, au gibt es eine préalable. Sache, die wir im Voraus tun müssen. Alléluia. Qui est d'accord avec moi? Wer ist mit mir einverstanden? Le Seigneur nous demande d'aller Der Herr bittet uns zu et de gehen faire des nations ses disciples. und aus allen Nationen seine Jünger zu machen. Mais avec quel matériel nous allons faire de ces personnes ses disciples? Aber mit welchem Material werden wir aus den Nationen seine Jünger machen? Aujourd'hui, nous voulons parler de la préparation au gagneur d'âme. Heute möchten wir sprechen über die Vorbereitung desjenigen, der die Seelen gewinnen wird. Laissons-nous lire Luc 5, 10. Nous allons tous nous mettre debout. Wir wollen gemeinsam aufstehen, um das Wort Gottes zu lesen. Wir lesen in Lukas Kapitel 5, Vers 10. Verset 10. Oui. Lukas Kapitel 5, Vers 10. Nous allons lire si nous avons trouvé. Le frère Rigobert va faire la lecture pour nous. Wenn wir es alle gefunden haben, werden wir gemeinsam lesen in Lukas 5, Kapitel 10. Bruder Rigobert liest für uns.
était de même de Jacques et de Jean, fils de Zébédée, les associés de Simon. Alors Jésus dit à Simon, ne crains point, désormais tu seras pêcheur d'hommes. Et avant, ramener les barques à terre, ils laissèrent tout et les suivirent. Jésus était dans une ville, et voici... Non, le verset 10 seulement. Oui, nous allons lire maintenant. Pardon. Matthieu 4, 18 à 19. Wir lesen jetzt Matthäus 4, 18 bis 19. Comme il marchait le long de la mer de Galilée, il vit deux frères, Simon appelé Pierre et André, son frère, qui jetaient un filet dans la mer, car ils étaient pêcheurs. Il leur dit, suivez-moi et je vous ferai pêcheurs d'hommes. Amen. Nous prenons encore Matthieu 28, Wir lesen noch in Matthäus 28, 18 à 20. Verse 18 bis 20. Jésus s'approcha et leur dit, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez donc, faites de toutes les nations des disciples, baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à mettre en pratique tout ce que je vous ai prescrit, et moi, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Amen. Nous allons prendre place. Amen, wir werden wieder Platz nehmen. De la préparation au gagneur d'âme. Von der Vorbereitung zum Gewinner der Seelen oder zum Seelenfischer. Nous connaissons tous, pour certains, la parole que nous venons de lire, Matthieu 28, 18 Okay, à 20. ich denke, einige von uns kennen den Vers, den wir gelesen haben, den letzten in Matthäus Kapitel 28, 18 bis 20. Après la résurrection de Jésus-Christ, Nach der Auferstehung von Jesus Christus il apparaît à ses disciples. erscheint er seinen Jüngern Il passe quelques jours avec ses disciples. und er verbringt einige Tage mit seinen Jüngern. Et quand il arrive, Und als er kam, il leur dit, tout pouvoir m'a été donné. sagt er zu ihnen, alle Macht wurde mir gegeben. Il dit, dans le ciel et sur la terre. Er sagt im Himmel und auf der Erde. Je pensais que Jésus voulait s'arrêter là. Ich dachte, dass Jesus dort aufhören würde. Alléluia. Qu'est-ce qu'il dit à la suite? Was sagt er danach? Il dit, allez donc. Er sagt, geht. Est-ce que vous me suivez? Hört ihr mir zu? Parce que nous voulons aller de la préparation au gagneur d'âme. Denn wir wollen zur Vorbereitung zu demjenigen gehen, der Seelen gewinnt. Il dit, allez donc, Er sagt, darum geht, virgule, faites de toutes les nations des disciples. geht zu allen Völkern und macht sie zu Jüngern. Baptisez-les au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Tauft sie im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Enseignez-leur à mettre en pratique tout ce que je vous ai prescrit. Und lehrt sie, alle Gebote zu halten, die ich euch gegeben habe. Et moi, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Und ich versichere euch, ich bin immer bei euch bis ans Ende der Zeit. Comment faire pour devenir gagneur d'âme? Wie kann man zu jemandem werden, der Seelen gewinnt? Comment faire pour gagner les nations pour Christ? Was kann man tun, um die Nationen für Christus zu gewinnen? Alléluia. Nous voyons ici Jésus-Christ nous montrer un exemple, un modèle peut-être que nous devons suivre. Wir sehen hier, Jesus gibt uns ein Beispiel oder vielleicht ein Vorbild, dem wir folgen sollen. Comme il marchait le long de la mer de Galilée, Wie er an dem Meer vorüberging. donc Jésus aussi était en pleine évangélisation. Also Jesus war auch dabei zu evangelisieren. Il était en train de chercher les personnes qui vont faire des disciples. Er suchte nach Personen, aus denen er Jünger machen sollte. On l'a pas dit, il faut aller dans tel coin. Man hat nicht gesagt, du sollst in diese Ecke gehen. Mais il marchait au bord de la mer de Galilée. Aber er ging am Wasser entlang in Galiläa Il voit deux frères. und er sah zwei Brüder. Il s'approche d'eux. Und er nähert sich ihnen. Il parle avec ses frères. Und dann sprach er mit diesen Brüdern. Il dit à Pierre, Dann sagt er zu Petrus, suivez-moi. folgt mir.
Je ferai de vous des pêcheurs d'hommes. Ich will euch zeigen, wie man Menschen fischt. Dans d'autres versions, on dit des pêcheurs d'âmes. In Alléluia. anderen Versionen sagt man, wie man Mais Seelen avant que fischt. je ne devienne un pêcheur d'hommes ou bien d'âmes, qu'est-ce que je dois faire? Aber bevor ich zu jemandem werde, der Menschen fischt oder Seelen fischt, was muss ich tun? Au-delà de l'amour que j'ai pour Christ, Abgesehen von der Liebe, die ich Christus gegenüber empfinde, de l'attachement, abgesehen von meiner Verbundenheit de la mit ihm, compassion. von dem Mitleid, das ich habe. Mais comment je peux gagner les nations? Aber wie kann ich Nationen gewinnen? Alléluia. Amen. Qui peut gagner les nations pour Christ? Wer kann die Nationen für Christus gewinnen? Qui est habilité de faire ce travail? Wer ist in der Lage dazu? Wer hat die Fähigkeit, diese Arbeit zu tun? Qui? Wer? Alléluia. Amen. C'est une, comment on appelle, une mission universelle que Dieu a donnée, je vais dire, à ses enfants. Das ist eine universelle Mission, die Gott seinen Kindern gegeben hat. Alléluia. Amen. Et vous dire, est-ce que tu peux gagner les nations pour Christ? Evodia, kannst du Nationen für Christus gewinnen? N'ayez pas peur. Keine Angst. Il y a 3 semaines, le Père nous a parlé de devenir disciples. Vor 3 Wochen hat unser Vater zu uns gesprochen über, dass wir Jünger werden sollen. C'est qui un disciple? Wer ist ein Jünger? Un disciple, c'est une personne qui suit un cursus. Ein Jünger ist eine Person, die einer gewissen Lehre folgt. C'est-à-dire, il suit un programme. Das bedeutet, diese Person nimmt sozusagen an einem Programm Il se teil laisse former. und sie lässt sich ausbilden. Alléluia. Amen. Il se laisse former intellectuellement. Die Person lässt sich intellektuell ausbilden. Et dans notre cas, nous allons parler, on se laisse transformer intellectuellement, spirituellement. Und in unserem Fall kann man sagen, wir lassen uns intellektuell ausbilden, aber auch geistlich Et voir aussi moralement. und wahrscheinlich auch moralisch. Et tout cela implique ce que notre frère avait prêché la fois dernière, l'attachement, l'amour, l'obéissance. Und all das beinhaltet das, was unser Bruder letztes Mal gesagt hat, die Verbundenheit, die Liebe und die Gehorsamkeit. Nous avons écouté le témoignage du pasteur. Wir haben das Zeugnis vom Pastor gehört. Il voulait aller acheter quelque chose. Er wollte shoppen gehen. Mais la voix du Saint-Esprit l'a parlé. Aber die Stimme des Heiligen Geistes sprach zu ihm. Qu'est-ce qui s'est passé? Und was ist geschehen? Un disciple Ein Jünger est celui qui obéit à la voix du Seigneur. ist derjenige, der der Stimme Gottes gehorcht. Alléluia. Amen. Le Seigneur Jésus-Christ, après sa résurrection, il parle aux disciples. Nach seiner Auferstehung spricht der Herr Jesus Christus Il dit, zu allez seinen donc dans le Jüngern. monde, faites de toutes ces nations mes disciples. Er sagt, geht in die Welt hinaus und macht aus allen Nationen meine Jünger. Mais Seigneur, c'est grave ce que tu nous demandes de faire. Aber Herr, das ist schlimm, was du von uns verlangst. Alléluia. Amen. On parle ici des nations. Man spricht hier von Nationen. Qui dit nation, Wer von Nationen oder Völkern spricht, dit culture. da spricht man auch von Kultur. Alléluia. Amen. Qui dit nation, dit croyance. Wenn man von Völkern spricht, dann spricht man auch von Glauben. Quand nous parlons de nation, nous parlons des mentalités des gens. Wenn wir von Nationen oder Völkern sprechen, dann sprechen wir auch von der Mentalität, die Menschen Mais haben. comment faire de ces nations les disciples du Christ Aber wie machen wir aus diesen Nationen Jünger von Jesus si nous ne Christus? sommes pas préparés? Wenn wir nicht vorbereitet sind. Alléluia. Amen. Quand nous lisons les Écritures, nous allons comprendre que Jésus a pris les disciples. Wenn wir die Schriften lesen, dann werden wir sehen, dass Jesus die Jünger genommen hat. Avant, ils n'étaient pas des disciples. Vorher waren sie keine Jünger. Ils ont suivi Jésus-Christ. Sie sind Jesus Christus nur nachgefolgt. Et Jésus-Christ a commencé à les former Und dann hat Jesus Christus begonnen, sie auszubilden. petit à petit. Stück für Stück. Amen. Amen. Nous pouvons voir dans Luc 9, 1 à 6, qu'est-ce que la Bible nous dit. Wir können sehen, was uns die Bibel sagt in Lukas Kapitel 9 in den Versen 1 bis 6. Parce que nous voulons aller de la préparation au gagneur d'âme. Wir wollen von der Vorbereitung zu dem Menschenfischer kommen. Luc 9, 1 à 6. Lukas Kapitel 9, die Verse 1 bis 6. La Bible dit ceci. Die Bibel sagt uns Folgendes. Jésus rassembla les 12 apôtres et leur donna
puissance et autorité pour chasser tous les démons et guérir les maladies. Il les envoya proclamer le royaume de Dieu et guérir les malades. Ne prenez rien pour le voyage, leur dit-il, ni bâton, ni sac, ni pain, ni argent, et n'ayez pas 2 chemises chacun. Quelle que soit la maison où vous entrez, restez-y, et c'est de là que vous partirez. Sinon, si l'on ne vous accueille pas, sortez de cette ville et secouez la poussière de vos pieds en témoignage contre eux. Ils partirent et allèrent de ville en ville, et de village en village. Ils annonçaient la bonne nouvelle et faisaient partout des guérisons. Amen. Amen. De la préparation aux gagneurs d'âmes. Von der Vorbereitung zum Menschenfischer. Jésus prend Pierre et ses frères. Jesus nimmt Petrus und seine Geschwister Il commence à les former. und dann beginnt sie Il les auszubilden. forme, il leur parle. Bildet sie aus, spricht zu ihnen. Mais il arrive un jour, Und dann kam ein Tag, il dit, toi, venez ici. sagt, du und du, kommt her. Il les rassemble, les 12. Hat sie zusammengerufen. Il commence à leur parler. Und dann begann zu ihnen zu sprechen. Il dit, tenez, je vous donne le pouvoir, je vous donne l'autorité. Sagte, hier, ich gebe euch die Macht, ich gebe euch die Autorität. Vous pouvez chasser les démons, vous pouvez guérir les malades. Ihr könnt Dämonen austreiben und Kranke heilen. Mais ce pouvoir-là, qu'est-ce qu'on va faire avec? Aber diese Macht, was machen wir damit? On va exercer ça où? Wo werden wir diese Macht ausüben? Il dit, partez, allez-y. Sagt, geht. Et nous allons voir, il partait de village en village. Und dann sehen wir, dass sie von Ort zu Ort gegangen sind. Jésus-Christ a pris le temps de former ses disciples. Jesus Christus hat sich die Zeit genommen, seine Jünger auszubilden. Pour gagner des nations, Nationen zu gewinnen, nous devons devenir des disciples. müssen wir zu Jüngern werden. Alléluia. Voilà pourquoi j'ai posé la question à Evodia. Est-ce que tu peux gagner les disciples pour Christ? Deshalb habe ich Evodia gefragt, kannst du Jünger für Jesus gewinnen? Pour Evodia, ça sera peut-être un peu difficile. Für Evodia ist das vielleicht ein bisschen schwer. Pourquoi? Warum? Elle doit suivre d'abord un cursus. Weil sie erstmal einer gewissen Lehre Elle folgen doit muss. être formée. Sie muss ausgebildet Elle doit werden. connaître qui s'appelle Jésus-Christ. Sie muss wissen, wer ist Jesus Christus. Elle doit connaître c'est qui le Père. Sie muss wissen, wer ist der Vater. Alléluia. Elle doit connaître c'est qui le Saint-Esprit. Sie muss wissen, wer ist der Heilige Geist. Parce que pour aller dans les nations, Denn in die Nation zu il dit gehen, baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. sagt, tauft sie im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Qu'est-ce que ça veut dire? Was bedeutet Ils das? doivent apprendre à connaître c'est qui le Père Da müssen sie wissen, wer der Vater ist. et ils doivent apprendre à connaître c'est qui le Und Fils. sie müssen auch lernen, wer der Sohn ist. Ils ne doivent pas s'arrêter là. Und da können sie nicht mehr aufhören. Ils doivent apprendre à connaître c'est qui le Dann Saint-Esprit. müssen sie auch herausfinden und lernen, wer der Heilige Geist ist. Alléluia. Amen. Mais pour avoir cette connaissance, Aber dieses Wissen zu erlangen, nous devons passer à la préparation. müssen wir diese Vorbereitung durchlaufen. Parce que tu vas croiser quelqu'un qui va te dire Jésus n'est pas Dieu. Denn du wirst jemandem begegnen, der dir sagen wird, aber Jesus ist Mais überhaupt pourquoi il nicht Gott. prie à son Père s'il était Dieu? Aber warum betet er denn zu seinem Vater, wenn er Gott ist? Alléluia. Est-ce qu'on se comprend? Verstehen wir, worum Mais es geht? si tu n'es pas disciple, Aber wenn du kein Jünger bist, tu ne seras pas en mesure d'expliquer à cette personne. dann wirst du nicht in der Lage dazu sein, dieser Person das zu erklären. Et comment tu pourras gagner cette personne? Und wie kannst du dann diese Person gewinnen? Parce que là, nous parlons des nations. Denn wir sprechen hier von den Nationen, von den Völkern. Oh, dans des nations, il y a des principautés. Ja, in den Völkern gibt es verschiedene Machthaber, verschiedene Leiter, Führungspersonen. Dans des nations, il y a des autorités In den Nationen gibt es Autoritäten, qui gouvernent ces personnes-là. die über diese Personen regieren. Mais s'ils ne sont pas préparés, Aber wenn wir nicht vorbereitet sind, comment on peut gagner ces personnes? wie können wir dann diese Person gewinnen? Et par là, nous comprenons que Jésus-Christ ne peut pas s'hasarder de nous envoyer d'aller gagner des nations sans une préparation. Und dadurch verstehen wir einfach, dass Jesus Christus uns nicht einfach so hinaussenden kann, um Völker zu gewinnen, ohne uns darauf vorzubereiten. Amen. Amen.
Qu'est-ce qu'il a dit à Pierre? Was hat er zu Petrus gesagt? Je ferai de toi Ich werde aus dir un pêcheur d'hommes. jemanden machen, der Menschen fischt. Ça a pris combien de temps pour que Pierre devienne un pêcheur d'hommes? Und wie lange hat das gedauert, bis Petrus zu einem Menschenfischer wurde? Cela ne veut pas dire que nous n'allons pas évangéliser, Das bedeutet nicht, dass wir nicht evangelisieren mais nous voulons werden. comprendre que la préparation, elle est importante. Aber wir wollen verstehen, dass die Vorbereitung wichtig ist. Même quand Jésus-Christ nous envoie ici dans Matthieu 28, il dit allez, donc, allez, maintenant, partez. Selbst wenn als Jesus Christus uns hier gesandt hat in Matthäus 28, Mais ça peut être darum contradictoire geht. avec Acte 1:8. Aber das kann ein Widerspruch sein zu Apostelgeschichte Kapitel Was 1, dit? Vers 8. Ne partez pas, Dann restez là, sagt attendez. da sagt er nämlich, geht noch nicht, ihr sollt da bleiben und ihr sollt warten. Alléluia. Il a dit que le pouvoir m'a été donné et l'autorité. Er sagt, die Macht und die Autorität wurden mir gegeben. Il dit maintenant partez. Er sagt, jetzt sollt ihr gehen. Mais qu'est-ce qu'il nous dit dans Actes des Apôtres 1:8? Aber was sagt er uns in Apostelgeschichte Kapitel 1, Vers 8? Ja. Okay. Ich lese in Apostelgeschichte Kapitel 1, Vers 8, es steht geschrieben. Aber wenn der Heilige Geist über euch gekommen ist, werdet ihr seine Kraft empfangen. Dann werdet ihr den Menschen auf der ganzen Welt von mir erzählen. In Jerusalem, in ganz Judäa, in Samarien, ja bis ans Ende der Erde. So das Wort Gottes. Amen. Il dit, mais vous recevrez une puissance lorsque le Saint-Esprit viendra sur vous et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Mais Seigneur, tu nous as dit, j'ai reçu le pouvoir Aber Herr, du hast uns doch gesagt, ich habe die Macht empfangen. dans le ciel et sur la terre. Im Himmel und auf der Il Erde. dit, partez donc. Er sagt deswegen geht. Mais quand nous lisons Actes des Apôtres 1:8, Aber wenn wir jetzt in Apostelgeschichte 1, Vers 8 lesen, nous allons comprendre que le Seigneur Jésus-Christ a demandé aux disciples d'attendre. da verstehen wir, dass der Herr Jesus Christus zu den Jüngern gesagt hat, ihr sollt warten. Qu'est-ce que nous voulons dire par là? Was möchten wir damit sagen? Est-ce que ce que tu as maintenant là, Ist das, was du jetzt hast, ça suffit pour gagner les nations? ausreichend, um Nationen zu gewinnen? Est-ce que ce que tu as maintenant là Ist das, was du genau jetzt suffit pour hast, gagner ta famille? ausreichend, um deine Familie für Christus zu gewinnen? Amen. De la préparation au gagneur d'âme. Von der Vorbereitung bis zum Menschenfischer. Oder zum Seelen. Ils ont commencé de village en village Sie begannen von Ort zu Ort zu gehen et de ville en ville und von Stadt zu Stadt, et jusqu'à arriver dans les nations. bis sie dann in den verschiedenen Völkern waren. Mais cela a pris le temps. Aber Vas-y, vas-y. das hat seine Zeit gedauert. Alléluia. Si nous pouvons lire encore Luc 10, nous allons voir. Wenn wir weiterlesen in Lukas Kapitel 10, dann werden wir sehen. Luc 10, 1 à 9, si on peut lire rapidement. Wenn wir kurz lesen können, in Lukas Kapitel 10, Vers 1 bis 9. Quelqu'un peut m'aider à faire la lecture? Soll ich lesen? Ja. Ich lese in Lukas Kapitel 10, die Verse 1 bis 9, es steht geschrieben. Daraufhin wählte der Herr 72 andere Jünger aus und schickte sie zu zweit voraus in alle Städte und Dörfer, die er aufsuchen wollte. Er gab ihnen folgende Anweisung. Die Ernte ist groß, doch die Zahl der Arbeiter ist klein. Betet zum Herrn, der für die Ernte zuständig ist, und bittet ihn, mehr Arbeiter auf seine Felder zu schicken. Nun geht und denkt daran, dass ich euch wie Lämmer unter die Wölfe schicke. Nehmt kein Geld mit, auch kein Gepäck, ja nicht mal ein zweites Paar Sandalen. Und haltet euch unterwegs nicht auf, um jemanden zu grüßen. Wann immer ihr ein Haus betretet, segnet es. Wenn seine Bewohner des Segens würdig sind, wird er bei ihnen bleiben. Wenn sie es nicht sind, wird der Segen zu euch zurückkehren. Wenn ihr in eine Stadt kommt, zieht nicht von Haus zu Haus. Bleibt an einem Ort und esst und trinkt, was man euch anbietet. Zögert nicht, Gastfreundschaft anzunehmen, denn wer arbeitet, hat auch Lohn verdient. Amen. De la préparation au gagneur d'âme. Von der Vorbereitung zum Seelenfischer. Il rassembla d'abord 12,
Er hat erstmal 12 zusammengerufen Il a formé ce qu'on appelle un prototype. und damit hat er sozusagen einen Prototypen gebildet. Il dit, ceux-là, Er hat gesagt, diese hier, c'est les disciples de demain das sind die Jünger von morgen. et qui vont devenir les enseignants ou bien les formateurs des autres disciples. Und sie werden dann die Lehrer oder die Ausbilder der anderen Jünger werden. Souvenons-nous, il a dit, je ferai de vous des pêcheurs d'hommes. Lasst uns zurückdenken, er hat uns gesagt, ich werde euch lehren, Menschen zu fischen, Seelen zu fischen. La Bible dit, après cela, le Seigneur désigna encore 70 autres. Dans d'autres versions, c'est 72 disciples et les envoya devant lui 2 par 2 dans toutes les villes et dans tous les endroits où lui-même devait aller. Er sagt, daraufhin wählte der Herr 72 andere aus, in manchen Versionen steht auch 70, und schickte sie zu zweit in alle Städte und Dörfer, die er aufsuchen wollte. Il a envoyé premièrement les 12. Er hat zuerst die 12 losgeschickt. Ils ont fait de village en village. Sie sind dann von Ort zu Ort Ils sont von Ort zu rentrés. Ort gegangen, sie sind zurückgekommen. Il a pris 70. Dann Il hat les a er envoyés encore. 70 genommen und die auch wieder losgeschickt. Ils sont partis de ville en ville. Und die sind auch von Stadt zu Stadt gegangen, Toujours avec le même message. mit der gleichen Botschaft. Il dit, dites-leur Er sagte, sagt zu ihnen, que le royaume de Dieu arrive. dass das Königreich Gottes naht. Il dit, guérissez les malades. Er sagt, heilt die Kranken. Mais comment on peut guérir les malades? Aber wie könnt ihr die Kranken heilen? Dans chaque départ, In jedem Aufbruch Dieu donne toujours une onction. gibt Gott immer eine gewisse Salbung. Chaque fois que nous allons faire un pas Jedes Mal, wenn wir einen Schritt machen, pour gagner une âme, um eine Seele zu gewinnen, Dieu nous prépare déjà. bereitet Gott uns bereits dafür Dieu vor. nous donne la capacité. Und Gott gibt uns die Fähigkeit. Voilà pourquoi nous parlons de la préparation aux gagneurs d'âmes. Genau aus diesem Grund sprechen wir über die Nous voulons aller Vorbereitung für gagner die des âmes. Seelengewinne. Wir möchten gehen und Seelen gewinnen. Mais nous voulons aller gagner avec le pouvoir et l'autorité que Dieu nous a donné. Aber wir möchten die Seelen gewinnen mit der Autorität und der Macht, die Gott uns gegeben hat. Alléluia. Mais pour que nous puissions expérimenter ou bien manifester cette autorité ou bien cette puissance, Aber damit wir diese Autorität oder die Macht ausüben können, nous devons être formés. müssen wir ausgebildet sein. Alléluia. Parce que Jésus montre aux disciples, Und weil Jesus zeigt den Jüngern, il dit faites attention, Er sagt- n'entrez pas dans toutes les maisons, ne mangez pas n'importe où, er sagt, passt auf, geht nicht in alle Häuser, esst nicht überall. parce que nous partons dans des nations. Denn wir gehen in die Nationen. Alléluia. Nous voyons même dans nos familles, Wir sehen sogar in unseren certains Familien. jusqu'aujourd'hui, ils vivent dans des traditions. Bis heute leben manche Leute. Mais comment mit faire pour gewissen gagner cet Traditionen. homme ou bien ta mère, ton père qui croit à une certaine tradition? Aber wie kannst du es anstellen, dass du deine Mutter oder deinen Vater, der an manche Traditionen glaubt, für Christus gewinnst? Parce qu'il ou elle croit à quelque chose. Weil er oder sie glaubt an eine gewisse Sache. Mais tu dois lui apporter le message du royaume de Dieu, la bonne nouvelle. Du musst dieser Person aber die gute Nachricht, die Botschaft vom Königreich Gottes bringen. Deux fois la parole ne suffit pas. Manchmal ist das Wort Gottes nicht ausreichend. Alléluia. Deux fois on a besoin de la manifestation du Saint-Esprit. Manchmal brauchen wir die Offenbarung des Heiligen Deux Geistes. fois on a besoin de la parole d'autorité. Manchmal brauchen wir das Wort der Autorität. Alléluia. Je me rappelle un jour, je dormais. Ich erinnere mich, eines Tages habe ich geschlafen Je vois une femme venir me demander de l'aide. und da sah ich eine Frau, die zu mir kam und mich um Hilfe bat. Et dans ce rêve, je la montre le chemin, comment sortir. Und in diesem Traum habe ich ihr den Weg gezeigt, wie sie da rausgehen Et je me kann. réveille le matin. Und dann bin ich morgens C'était aufgewacht. très tôt. Und es war sehr früh am Morgen. C'est ma petite soeur qui m'appelle. Und dann ruft mich meine kleine Schwester an Elle me dit, maman veut sauter la vie. und sie sagte, Mama möchte sich das Elle Leben veut se nehmen. suicider. Sie möchte sich das Leben nehmen. Je dis, quoi? Ich sagte, wie bitte? Parce qu'elle elle fut braquée par des braqueurs et tout. On a vu tout l'argent qu'elle avait du commerce. Et pour elle, la solution, c'était de se prendre la vie. Weil sie überfallen wurde und man hat ihr ganzes Geld gestohlen von ihren ganzen Einnahmen. Und für sie war die Lösung, dass sie sich das Leben nimmt, weil sie keine Hoffnung mehr hatte. Ce jour-là, An diesem Tag
J'ai parlé à ma mère. habe ich mit meiner Mutter gesprochen. Oh, je l'ai parlé avec autorité. Ich habe zu ihr gesprochen mit J'ai Autorität. dit à ma mère, Ich habe meiner Mutter ça gesagt, c'est le plan de l'ennemi. das ist der Plan J'ai des dit à ma mère, Teufels. Ich j'ai sagte dit l'argent meiner c'est rien. Mutter, das Geld ist Dieu peut te nichts. donner encore l'argent demain. Gott kann Ce dir qui est morgen neues bien, Geld geben. Dieu t'a gardé en vie. Was Gutes Gott Ne hat dich regarde am pas Leben cet argent. bewahrt. Schau nicht auf dieses Geld. Alléluia. Amen. Parce qu'elle avait aussi, non seulement son argent, c'était aussi l'argent comment on appelle, des grossistes, qu'elle partait pour donner. Ja, denn es war nicht nur ihr Geld, was sie da hatte, es war auch das Geld, was sie den Großhändlern Ce geben jour-là, musste für ihre Ware. j'ai pris l'autorité du Christ. Nahm J'ai ich die parlé à ma Autorität mère von Christus und habe zu meiner Mutter et j'ai gesprochen. prié avec ma mère. Ich habe mit ihr gesprochen und mit ihr gebetet. Et cette pensée qu'elle avait qui était négative, Und dieser schlechte Gedanke, den sie hatte, elle n'a plus eu cette pensée. dann ist dieser Gedanke von ihr gewichen. Alléluia. Amen. De la préparation aux gagneurs d'âme. Von der Vorbereitung zu dem Seelengewinn. Bien-aimés dans le Seigneur, Meine Lieben, nous voulons annoncer la bonne nouvelle, wir wollen die gute Botschaft verkünden. mais nous devons être préparés. Aber wir müssen vorbereitet sein. Nous devons être formés. Wir müssen ausgebildet werden. Si Dieu te fait la grâce de voir ce qui se passe dans ta famille, Wenn Christus dir die Gnade macht, das zu sehen, was in deiner Familie vor sich geht, oh, nous allons vite courir vers Jésus-Christ. ja, dann werden wir eigentlich sehr schnell zu Christus Si kommen. le Père de la maison dit que Jésus-Christ doit régner dans nos familles, Wenn der Vater des Hauses sagt, Jesus Christus muss in unserer Familie regieren, ce n'est pas pour rien. dann ist das nicht umsonst. Oh, nos familles, il n'y a pas de saints, il n'y a pas de saints dans nos familles. Ja, in unseren Familien gibt es keine Heiligen. Si Dieu t'ouvre les yeux, Wenn Jesus dir die Augen öffnet, des fois Dieu est tellement amour, manchmal ist Gott so il connaît nos liebevoll, cœurs. er kennt unsere Herzen Il nous ferme les yeux à certaines choses. und dann verschließt er uns die Augen vor gewissen Dingen. Alléluia. Amen. Il nous ferme les yeux. Er verschließt uns Parce die que s'il Augen. te montre, Denn wenn er den il zeigt connaît ton cœur. und er Il kennt dit, ja dein celui-ci, Herz, celle-là, il va mal agir. er sagt, diese Person wird wahrscheinlich nicht so gut handeln, wenn ich ihr Mais das pour offenbare. gagner les nations, Aber um Nationen zu gewinnen, nous avons besoin de voir. müssen wir sehen. Nous avons besoin d'entendre. Es ist wichtig, dass wir hören. Alléluia. Amen. Parce que si tu ne sais pas écouter, Denn wenn du nicht zuhören kannst, tu vas te laisser berner par la personne que tu veux aller évangéliser. dann wirst du dich, dich einwickeln lassen von der Person, die du eigentlich evangelisieren Il dit, willst. n'entrez pas dans toutes les maisons. Er sagte zu ihnen, geht nicht in Ne alle mangez pas Häuser, n'importe où. esst nicht irgendwo das Si Essen. là où on ne te reçoit pas, Wenn dort, wo man dich, secoue tes pieds. da wo man dich nicht willkommen heißt, da sollst du deine Füße, den Staub von Cela deinen ne veut pas Füßen dire schütteln. maudis cette personne. Das bedeutet nicht, dass du diese Person Non, verfluchst. pars. Nein, aber geh. Ne force pas. Zwinge niemanden. Alléluia. Commençons d'abord à gagner dans notre village. Lass uns erstmal anfangen, in unserem Dorf Leute zu gewinnen. Et après, nous allons attaquer les villes. Anschließend werden wir in die Städte gehen Après, nous allons attaquer les nations. und danach werden wir in die Nationen gehen. Je bénis Dieu pour le témoignage de pasteur. Ich segne Gott für das Zeugnis vom Pastor. Pendant qu'il faisait ses vacances, Während er in seinen Urlaub gereist ist, Dieu a permis, hat Gott es ermöglicht. en dehors de la nation de l'Allemagne, il s'est Außerhalb retrouvé von der quelque Nation part Deutschland, er war in einem anderen Land. et il a pu exhorter et prier pour quelqu'un. Und er konnte eine Person ermutigen und für die Person beten. Voilà pourquoi nous devons nous préparer Und genau aus diesem Grund müssen wir uns vorbereiten, pour devenir les gagneurs d'âme, um zu Menschen zu werden, die Seelen gewinnen. pour terminer. Um zum Schluss zu kommen, Nous allons lire 1 Corinthiens 2, 4 à 5. lesen wir im 1. Korinther Kapitel 2, die Verse 4 bis 5. Car tu as besoin de la puissance du Saint-Esprit. Denn du brauchst die Macht des Heiligen Geistes. 1 Corinthiens 2, 4 à 5. 1. Korinther Kapitel 2, die Verse 4 bis 5. Car tu as besoin des dons du Saint-Esprit pour pouvoir lire les cœurs des gens. Denn du brauchst die Gaben des Heiligen Geistes, um das Herz einer Person zu verstehen. 1 Corinthiens 2, 4 à 5. 1. Korinther Kapitel 2, Vers 4 bis 5. Soll ich lesen? Okay. Ich lese im 1. Korintherbrief, Kapitel 2, die Verse 4 bis 5. Da steht geschrieben. Meine Botschaft und meine Predigt waren schlicht.
Ich gebrauchte keine klugen Worte und versuchte auch nicht, euch zu überreden, sondern die Kraft des Heiligen Geistes hat unter euch gewirkt. So verhielt ich mich, damit ihr auf die Kraft Gottes vertraut und nicht auf menschliche Weisheit. So das Wort Gottes. Amen. Amen. L'apôtre Paul dit, ma parole et ma prédication ne reposaient pas sur les discours persuasifs de la sagesse humaine, mais sur une démonstration d'esprit et de puissance, afin que votre foi soit fondée non sur la sagesse des hommes, mais sur la puissance de Dieu. Amen. Alléluia. Amen. L'évangélisation. Die Evangelisation. Devenir gagneur d'âme. Wenn du zu jemandem wirst, der Nous allons Seele rencontrer gewinnt, des résistances. dann wirst du Widerständen begegnen. Je parlais une fois avec quelqu'un Ich sprach einmal mit einer Person et pendant que je parlais avec cette personne, und während ich zu der Person sprach, les esprits impurs soufflaient dans les oreilles de cette personne haben unreine Geister in die Ohren dieser Person geflüstert. et ne voulaient pas écouter ce que j'étais en train de dire à cette personne. Sie wollten nicht hören, was ich dieser Person gerade sagte. Et par la grâce du Seigneur, il y a une parole de connaissance qui est montée. Mit der Gnade Gottes gab es ein Wort der Et j'ai Erkenntnis. parlé, j'ai pris autorité sur ça. Und ich habe die Autorität darüber genommen und Et j'ai dit à gesprochen. cette personne, Und ich sagte dieser Person, écoute la voix du Saint-Esprit. höre auf die Stimme des Heiligen Geistes. Alléluia. Quelle est la voix que tu écoutes souvent? Welche Stimme hörst du oft? La voix que tu écoutes souvent, c'est cette voix qui aura plus de domination, bien d'ascendance sur ta vie. Die Stimme, der du oft dein Gehör schenkst, ist die Stimme, die eine stärkere Wirkung in deinem Leben haben wird. Car la Bible nous dit que le diable rôde autour de nous comme un lion rougissant. Denn die Bibel sagt uns, dass der Teufel uns umkreist wie ein brüllender Löwe. Il cherche qui dévorer. Und er sucht, wen er verspeisen kann. Amen. Amen. De la préparation au gagneur d'âme. Von der Vorbereitung zu jemandem, der Segen bekommt. Pour gagner des nations, Um Nationen zu gewinnen, nous devons d'abord gagner ceux-là qui sont dans nos maisons, müssen wir erstmal diejenigen für Christus gewinnen, die in unseren Häusern leben. au travail, Arbeit, à l'école. in der Schule. Et nous avons besoin aussi de la connaissance de la parole de Dieu. Und es ist dafür sehr wichtig, dass wir das Wort Gottes kennen. Alléluia. Amen. Si tu n'as pas la connaissance, Wenn du kein Wissen hast über das Wort Gottes, vous savez-vous que le Saint-Esprit est... Wow. wisst ihr, der Heilige Geist ist wundervoll. Quand le Saint-Esprit te met les paroles dans la bouche, Wenn der Heilige Geist dir die Worte in den Mund legt, à la fin, les gens peuvent se poser la question, tu as fait quelles études? dann fragen die Leute sich am Ende, was hast du denn studiert? Alléluia. Amen. Parce que intellectuellement, ils se disent, waouh. Denn rein intellektuell gesehen werden sie sagen, Mais ils ne wow. savent pas ce qui sort de toi Aber sie wissen nicht, dass das, was aus vient dir du herauskommt, Saint-Esprit. vom Heiligen Geist Ils ne savent kommt. pas ce que toi tu dis. Sie wissen nicht, dass Ce das, sont was du des paroles sagst, inspirées. dass das inspirierte Worte sind vom Heiligen Geist. Alléluia. N'est-ce pas le jour où le Saint-Esprit est descendu, War es nicht so an dem Tag, wo der Heilige Geist les gens se sont niedergekommen ist, étonnés et disent, mais ce ne sont pas ces gens-là les pécheurs. dass die Leute erstaunt waren und sagen, waren das nicht diese Leute, die hier Comment gefischt haben? ils peuvent parler avec assurance et autorité? Wie können sie mit solch einer Überzeugung, mit solch einer Autorität Ils sprechen? n'ont pas fait l'école, Sie sind nicht zur Schule gegangen, mais ils parlaient avec autorité, aber sie sprachen assurance et aisance. mit Autorität, mit Überzeugung. Qui peut le faire Wer kann das tun, si ce n'est pas le Saint-Esprit en nous? wenn es nicht der Heilige Geist in uns ist? Alléluia. Et nous voyons l'apôtre Paul, Und wir sehen den Apostel Paulus. il avait beaucoup étudié. Er hatte sehr viel Et studiert. Dieu se servait aussi de l'intelligence qu'il avait. Und Gott nutzte auch die Intelligenz, die er hatte. Voilà pourquoi jeune garçon, jeune fille, étudie. Deshalb, junger Mann, junge Frau, studieren. Papa, maman, apprenons. Papa, Mama, lasst uns weiter lernen. Alléluia. Amen. Car il y aura des conversations Denn es wird Gespräche qui ne vont geben, pas se baser seulement dans la Bible, die nicht nur auf das Wort Gottes, auf die Bibel fundiert mais dans werden. la vie sociale. Aber es wird im sozialen Leben Il y aura des questions Es gibt Fragen, qui font mal, die wehtun werden, où les gens veulent entendre, écouter ta réponse. wo die Menschen hören möchten, was du zu sagen hast.
Mais si nous ne sommes pas formés, préparés, Aber wenn wir nicht ausgebildet sind, nicht vorbereitet si nous ne sind, sommes pas remplis du Saint-Esprit, wenn wir nicht vom Heiligen Geist erfüllt sind, nous allons avoir des raisonnements qui peuvent choquer, qui peuvent faire mal. dann werden wir Denkweisen haben, die Menschen schockieren können oder wehtun können.